Pulan kubilang mati biwa lamsago khapangni takhotoi bukhukchong norok je thanai bosorogo khwnai tongkhana je hallelujah prayer center nei chwng o jaga thik nini phaisok paikha gilja bising sandeni salo gilja paimani pore chwng oro je tongnai je tabuk rugi phai sorijagui tongphaini rok no chwng nugui mankhana norok thik ani yangono achuklaijak borno chwng swnglainai borok tamni bagui tini o jaga phaiui sorijaknani nangkha abono chwng tebo serai serai khailaihnai sagori hingke manai nung tamni bagui ma haingkha. Angke mahayong hingke andol lokta mane tam hinba borong college chipajak borong ana hamjamani sari hai khaikya Tamno hai khaino no tamo wngmano. angke bwkharok jala pura nangeng thyan musungo pura an bwkharok yogman jai gan phingro pura yogu tongmaya samaya ongo nogrong kharai musungo tai tongi simanya thaitangan rok musungo borong ima khe ano buton kha borong kwnaibu college pajak sinparan masa tai kaisa kamini masa sikilano kwnaibu borong ani ima khajon ka borong nang khulum borong an yagai re thugang belai siriye songi togo ekma songi tong tak phang borong an yagai re siriye songi jonga borong khulum borong Nung boroni nin mung tamo. an mungkhe anando de burma an nokhingke donirampur sunamura Tam khai ang body tongmani an hai khai re ka tam khaino no. Kepeng nana yo borong tamajan sabului khani re ka biaro khe abon pore khe ang hayong thangka Mane sapuli kharo bolte kefek mani sapuli kharman lo mai tuni ni de her je tini o mai jalo pora angna nangya bole mas kaisen para ka kan nang tabu wama hai jalo pora no tongi tong nge nang no tamo je mantra ro khlaya ban bose jor tse amo montoran khai na yo hali operation taro borong munggejan sajong borong knani mung borong im hai khayu bu ne khe hai pan bu mung salia ta borong mung borong jodi ano hamjai dong khe nagari re na an kok clear nya khong nai do borok no mantra da khai ba nung thani no mantra khlai ro akok da nung thani bo no borong buiru borong ai thajago sila sori nge ana hai khai ru ang sang tong an jangan pura belai sori serious borong maya jodi nang chongang ke borong ya gari ru thog ano ang tongani sana ni ek second pura an su kostong tongo Kisa ya gari ru jang ni no an kadang musung ya tang jangan hai khai ya gari ru ni ara tang ya hai khai no acha faring sing bin ga jeng kok salainai bin ga jeng kok saman bising tising tep serai serai khlainai je botini tamni bagai mas kaisen bara kai tongka asuk sak hamya bese kost ongi tongka bini de hero bo simiri sibu je jalo porang mani jeng nugui mano je sak phangbono ekdom kaham je sori bono bikon problem se gari hainugo onto bini bkha bisingo je bini deher bisingo bo jala nangi tongmani apo bo simi sagoi ma je besek joroti kost mani bo tabu bo o je nost bono je hamya khanyar no jolia na sileria tabu bo bor no hamjago icha khaiga bo bor ni mung khoima khamo ba bor no dongsa khlaima khamo bor no nogo thangai bui mani khamo ba togoi mani khamo kontu bo ama hai khaya bo kesang kesang no sawi tongo je borok khaimani no yakari redi je hani kesang kesang sai tongo bo tabu bo kaham kano ngi tini tamni bagai nijera ma hai khairanya na acha takani acha kaka sagor dini ni sajala tini je mas kaisen bara ang kani khanao je oma hai sakham yang mani bo age bo ma hai tong mani je oma hai sakham yang yani chika sakham sakam baba soril kahamta ko asane pel sharpia biasa baba interview ru SSC porikha raja khas khainai botmon tabo agust ma sob bini physical chi cholinai ngate bini sharpia bini interview ro ngai abrok boni physical lok phainai botsara kaham tong mane agi buini mane mungsapan tangya physical खूब fitness kaham se bo pori tongo buini mane tangya buhe khongnai biya drugs sanai biya kochana biya bong dol sak porilayo thanglayo nai bong dol no sarai diprom maichai thujak nogo khun khaijin khaitlang borok abo defek manai chalaiye paijago laso tamjang chaplui saraina khare an bsana amti khaika tabuk je khainai parani masa buin parani masa
खायनाय रं नां कबगो आंनि सादलानो borok yakar ritheng hamri ritheng anga bosan nayo ang bezal bo thangya walaina bo thangya sulaina bo thangya ang kaisa ni borok ang beain chamtai miya ang sadala mahai buni khoti khainaya nini 사절라케 성사로 끌어가가 ha bo kaje gya kono buri bisana ko sigla chiko sigla ang lukrong na abono khakoyo lukrong na ang khakoyo ani sadlano hamri nani abono ba yakar nani ba kya hamnai abono borok kisa ko motarang thani ichon thani suri jatun motarang thani pratana khaite ba kya hamra danai ochare kamar nanti derar man saya Barang kanya bersikla mangse, mang ni bersikla. College sipajak barang kenai bo college sipajak itu sehai kayu kenai. Tani hai kayu no. মানে ওই যে বন নষ্ট খাইনে রব যে পর পাইজাং মাংসে যে কলেজ পাইজাং মাংসে আবসে বন মাহাই খেলাই রব হাইদা tamkhai borong sakai sano borok porile mani college complete ang mung saya borong khoti khaine banaya kono khaine naya ang borok walaina banaya para elakaro ang bong mung saya buibe bang walaina muchungya ang emne se walaya suglaya borok ani sadalano borok yakar theng hamri theng ang abasenai yakai dang kangele ang tai tam khaisine ison thane ang pratana kaitonai isono ring tongsinai ta isoni sajala ban sajala ya bo ison sajala ईश्वर से बनो तब लांग मारना ईश्वर से बनो लांग मारना ईश्वर से बनो हामा करना ईश्वर से बनो तुझुल तंग से नांग कैसे हाई मारना এমনে যে ওর হাললে প্রায় সেন্টার ফাই সিনসকা তংগদে এমনে ও জায়গা হাললে প্রায় সেন্টার ফাই সিনসকা নরক তাই কোন কুবুনি জায়গা ও থালাঙ্গি রক্তেরা নাকি kubangba jaga talangka buni kok nawe orang tangka koto jaga tangka koto jaga paika koto dokter makter ses kaijika tai lamon huya ang tai choli liang gai mobile ko numa ba kai oro tu hekata khabar ko media ko numa ba kai oro tu rir pika oro ison thani ya par pika mathangi bi ishor talangi bi ishor bo o ishonni kai tonni afani sajala na afanya gore ka এমনে asuna oro bhai man ke tini চার দিন kata salbering kata ring kata na noro phai mani bising tei ang nono singleya nini sadalano singsene aron bini sagos je manjagi tongma bose goti tongma ba nongo harole apre sinar phai mani ore tabo nini sago nong boma haima tongje matai rogo to nor nong koktei sing khana ka je nono matai rogo talangi phunuka he da Mungkin neng halus ya pria sendiri payment pore ni tahu sagrok boma hai je neng mairok sama rok boma hikasa neng apa kini serai ke saya rego dilupa Kita main tak pan saya dong hai panan sorry hamsu jago barang tak panan o cek lagi tunggu thui manjang hodrogum thui manja barang ani classmate buya barang college pai pan ani classmate buya barang tunggu ai kai shima ya gani ni tumbang nang kunoma barang anu nunggu kan ya gati kadu jadi tangi nyaram bekau kadu mengkerai agnon nung sekaya seneng ani ya gati gede Acha kakak ni ngomong tahu an mungkai nondok mata perma para ke doni rampur edisi bilas amna prezono ti proplis kai tungta Ini semua semua dah nanti bertongai koni tai kuno sana kri ang saimalia ani bekhase sai ang thanga an sadalan bagai ang tai kun phan sana mana sakang ka ang level leng nai aba hing tongkang tau Ane sambil dari je kapan je bonok kani nyo je bono khaine rok bono ang bono koksa ruwo jaja kapan kisa bono yakar ni kete homna kete ang bong min saya Emne norok kono dusman ab je khaini rok bai kok banglai mani rok ba mani rok ni te hingse rok le menti rok kuno kok bang makre kuno kok bang makre jeng kuno kok bang ya jeng bulai jeng walai ne borok biya jeng bulai ne borok biya jeng buya wa walai ya bawa haina an sadla hain wa walai ya suklai ya kama Hama se tonglai mani na aba sama ye khalai ro tana Asal nang na an sengsar kaham nugi borong choldia ta an sengsar kaham nugi cholia bas tongmanu kaham ke tongo buinhai choiton bakaria an sadla song abano nugi bok cholia ba amti dengka bo bontingka
bono de chakri mana kirjagi amte khai kya dol bai dol borongni bo baksa tongnai rok a sikla mangni rok paran masa buin paran masa hai bo chakri mangka mangta ta andor bo chesta khai ta ang abrongno sawineng ang tai besi kok sana mujunglia asmen taka Kapang ni takotai bukuk song. Norok khenai ma khana. Besek yang sini takuk. Besek kos tong manai tong. Dini bo sakiri manai si henei. Ba sorgani seba khanyai si ma khanyai si henei bono tini nos to khlai reka. Hamya khlai reka. Kusuk kotor kusuk ko kanai si henei. Hingsa nangjago. Mang ni rok. Ke buya pho boron kamini borok si. Oma hai khlai ru na hadi. Belai khano khairong mami sincha tai ok khlainai rok bo hui hai poralekha kari ya pho college se paijak pho nge bini porimani tam dam tong nung porimani to borokno nung seba khainani bagani to nung borokno niyo poribele ba borokni bagi hamkrai khainani bagai nge nung a jaga se bono noma hai khlai ro nge tai bo jaga sogoi kya tipra sarongni bisingo sini ti buini do phani borok le talo sa kainani nai kya office kajeri thangi bo borokni borok mangno nugo nge sini le yo kisa hamsai phaikya hangke bono nosto khlai rani bono tamkhe yathek soberi mano bin pukhiri ni ano tamkhe bitheri bo thalai mano bini raba tamkhe tam phaioi nosto khlai mano aba haise nayo joto borono sayang khabani takotai bukuso bo baksa tipra sarokni bisingo tongo mo hairo abono khabani takotai busa ang tai bisi kok salia ang ground di boro phaijak kubai langma tv ni ngai joel de borma ani hai joto no hambai.